ថ្ងៃទី7មករាឆ្នាំ1979គឺជាថ្ងៃកំណើតទី2របស់ប្រជាជនកម្ពុជាបើគ្មានជ័យជំនះ7មករានោះទេយើងក៏គ្មានអ្វីៗនៅថ្ងៃនេះដែរ សូមទស្សនាបទវិចារណកថាស្មារតី7មករាស្ថិតនៅជានិច្ចក្នុងដួងចិត្តរបស់ប្រជាជនកម្ពុជា ស្មារតី 7 មករា ស្ថិត នៅ ជនិច ក្នុង ដួង ចិត្ត របស់ ប្រជាជន កម្ពុជា កាលពី 45 ឆ្នាំ មុន នៅ ថ្ងៃ 7 មករា ឆ្នាំ 1979 កម្លាំង មហា សាមគ្គី ជាតិ នៃ ប្រជាជន កម្ពុជា ក្រោម ការ ដឹក នាំ របស់ រណ សិរ្ស សាមគ្គី សង្គ្រោះ ជាតិ កម្ពុជា បាន វាយ ផ្ដួល រំលំ របប ប្រល័យ ពូជសាសន៍ កម្ពុជា ប្រជាធិបតេយ្យ bác lang nâu tùm pua sạc cà rai thâm mây nây bà vọt tà sạc Campuchia. Mô hát chơi dùm nè ní, bàn khlai chia tì bia nây ca tròn chấm, nâng ca cửa rốt đăng cùn xâm rạp bà chơi chôn Campuchia cực chùm nọt. Bà chơi chôn Campuchia miền cà đây xa bài rít rì, bà cóp đầy mô tà nạp hiệp dàng cài lệnh, châu lơ rùm ọp ọ xa tờ, khuôp ả nụ xa vri lược tì xa xa prám, នៃទិវាជ័យជំនះ7មករាក្នុងបរិយាកាសដែលប្រទេសជាតិយើងកំពុងស្ថិតក្នុងដំណាក់កាលនៃការបោះជំហានទៅមុខប្រកបដោយភាពក្លៀវក្លាក្រោមការដឹកនាំរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលសម្រាប់នីតិកាលទី7នៃរដ្ឋសភាដែលមានសម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតជានាយករដ្ឋមន្ត្រី ទិវា7មករាសប្តាហ៍នេះ ban prarobhlang khnong pel dal kanapa prachechon kampuchea teup ta banchop dau chok chey neu pratika do mien sara samkhan nuh keu maha sannibat visamanh damnang tu tieng prateh robos kanapa prachechon kampuchea dal ban praprut teu kal ti thngai ti 9 nong 10 thnu chnam 2023 45 ឆ្នាំ បាន កន្លង ផុត ទៅ គឺ ជា រយៈ ពេល វែង បង្គួរ មួយ នៃ ប្រវត្តិ សាស្ត្រ កម្ពុជា ប៉ុន្តែ នៅ ក្នុង ដំណាក់ កាល នេះ ក្រោម ការ ដឹក នាំ របស់ បក ប្រជាជន បដិវត្ត កម្ពុជា បច្ចុប្បន្ន ជា គណៈ បក ប្រជាជន កម្ពុជា និង អតីត រដ្ឋាភិបាល នៃ សាធារណ រដ្ឋ ប្រជា មានិត កម្ពុជា បន្ទាប់ មក ជា រដ្ឋ កម្ពុជា រហូត មក បច្ចុប្បន្ន គឺ ជា ព្រះ រាជាណាចក្រ កម្ពុជា đại miên sầm đại akia mahasena paday để chôn sain chiêu mẹ cô tê đắc nom đã chôn âm ban thưa ai miết tập hùng campuchia trở ban sùng kro chênh phật pi ro bob ra đại bụi sáng chlong cắt nâu ca lùng ba sắp group bài già đại chư phật vi ba nay ro bob đã dung khnong nu chpu một căn đầm nạ ca nay sok san thi phiếm ca bằng rub bằng rôm chiết ai cập hiệp chiết nâng ca api bot đôi pel pachoban ក្នុង រយៈ ពេល 45 ឆ្នាំ អ្វីៗ បាន ផ្លាស់ ប្ដូរ ដោយ ស្មាន មិនដល់ នោះ គឺ ជា 45 ឆ្នាំ នៃ ដំណើរ ការ កម្ពុជា ដែល ត្រូវ បាន សង្គ្រោះ ចេញ ពី របប រល័យ ពូជសាសន៍ ឆ្លង កាត់ ការ លំបាក ស្មុគ ស្មាញ ឆ្ពោះ មក កាន់ ការ ឯកភាព សាមគ្គីភាព ការ បង្រួប បង្រួម ជាតិ ក្រោម ម្លប់ នៃ សុខ សន្តិភាព ដែល ទទួល បាន ពី នយោបាយ ឆ្នះ ឆ្នះ ប្រទេសជាតិក៏មានការអភិវឌ្ឍជាលំដាប់រហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នដោយប្រែក្លាយពីប្រទេសដែលអន់ថយក្រីក្រក្លាយជាប្រទេសដែលមានកំណើនសេដ្ឋកិច្ចខ្ពស់និងបានឆ្លងកាត់ដោយជោគជ័យពីប្រទេសមានចំណូលទាបក្លាយជាប្រទេសមានចំណូលមធ្យមកម្រិតទាបព្រមទាំងកំពុងប្រឹងប្រែងដើម្បីក្លាយជាប្រទេសមានចំណូលមធ្យមកម្រិតខ្ពស់នៅក្នុងឆ្នាំ 2030 នៅឆ្នាំ2050ជាមួយនឹងការរួមឡើងវិញដ៏អស្ចារ្យនេះយើងមិនភ្លេចរំលឹកនៅមេរៀនជាប្រវត្តិសាស្ត្រពីអតីតកាលដ៏ជូរចត់នោះគឺរដ្ឋប្រហារថ្ងៃ 18 ខែមីនាឆ្នាំ1970បានរុញច្រានប្រទេសយើងឲ្យធ្លាក់ចូលទៅក្នុងភ្លើងសង្គ្រាមនិងរបបប្រល័យពូជសាសន៍កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ
Sông cung chi tiếng mù trời tù tù là rong nụ phiếp cổ lạp chá đàl khám hiên nè nà ác kết xe màn đòl nụ lao. Mì tập phùm Campuchia đò ở phòp ra bò dương bàn prè khlai tê cho cúc ách chân chàng chi viên bì kia chục chôm đòi chiêm nâng tực phân hệch ra bọc ra chi chôn Campuchia. Chục với xe nà ra bọc ra chi chôn bà cho mốc nâng ca bì nê sạp xôn bì lơ bì phục lục. Bà đàm chanh bì mù là hai nè hai. Nhiệm sản hạ chiếc Campuchia đã xe xo lập bị ca cắp xâm lập bàn krauk cho làng buốt đầy xa mở kì kì nìa cho buộc tờ rõ ca xong cổ chiếc. Nơi thứ hai tiên mà phây khai mì thuần à cho nàm mùi bọn bàm buôn rõi cho hôn xe đã cao lúc chìa mê bình chìa ca con tọa mùi rùm bàn tranh đầm náu phía luôn tờ bà tê Việt Nam chìa mùi mất rùm à bút mùi chùm luôn đồng bây xoay nhờ rộng ca chui ở bà thòm khu nông ca to su rộng đỏ chiệt. Nơi tháng ngày tí đọc bì khai ưu sư phía chân nam mùi bòn bàm buôn rõ chất sắp bàm bay con cầm lăng bà đạp à bút sông cửu chết Campuchia trở bàn bằng cát lạc. Nơi tháng ngày tí mà phải bàm khai ưu sư phía chân nam mùi bòn bàm buôn rõ chất sắp bàm bay con tốp nâng phải chơi chân nơi phù mà phía bô bìa bàn krauk chờ phải chăng nâng rà bò bò bột krauk ca đập nôm rà bò xâm đạch hình xâm rấn nâng xâm đạch chia xìm bòm chì mùi nâng chà là nà to xù đàl miên rụi mọc hào nâng nông khát quả cống nâng phù mà phía y san nâng chà là nà phải chăng bò bột xem xây tiền ca rùm rùm nây chà là nà tiếng nì bàn chiên đo ca bằng cao ở nạ xe xa mờ kì xong cửa chết Campuchia nìa tháng ngày bì thân ủ cho năm mùi bòn bàm buôn rồi chân sập bàm bấy đại cho ông ca chắc tăng nè dô bài từ mùi cốt đầm nang ở chăn tẹ nâng phòl bà giao ở rộ bọc rồi chì chôn Campuchia ở nạ xe xa mờ kì xong cửa chết Campuchia nâng con cầm lăng và đạp ở bút bà đề bọt Campuchia đàn miên ca quam trò bình tâm hừng bì xâm nạ bà chì chôn nơi tu tiên bà tì bòm tiên tù tù bàn ca chui ở bà thòm đò smò xò bì xâm nạ con tòp xâm mạng chất Việt Nam nâng bì cầm lăng xa nai ha xoăn tìm hiếp nâng dứt tì thòa nia nìa nơi lợi bì phục lộn bàn viê bà đô lò rùm lùm rò bóp rò lại bùi xa xâm rách bàn chì chùm nè chìa bà bọt xa nìa thangai bàm bì mạ gà ra chân nam mùi bòn bàm bùn rò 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 chơi chấm nè phạm pi mạc ra, bàn sông cổ toàn bêl vi liền nâu ở dụng chi vất bà chê chôn Campuchia rộp liền nè. Đã nơi rung trăm tay giật rầy xa lạp, bàn thua oi rõ đâm lây tiền kháng xa mà ra đây nâng xóm về rè, rò bọc bà chê chịt khám mây. Đã trở bàn co sang, bùn cho rùng, khăn nông bà bọt ra xa, rò bọn cho nàm rò bọc luôn. Hói bàn sọt stơ rò lý sạp xôn bắt ọ, nơi khăn nông rò bọc ra lại bụt xa bọt bọt kìa nụ. Bàn rô lang mà vĩnh. Bạn bắt tâm phố đó không ai ngờ ngất bấm phót nơi bà bọt ở xa Campuchia. Hói bạc lăng nâu xạc ra thầm mây. Cứ xạc ra nơi ai kỳ riêng, xe rầy phiếp, bà chết tạp tay, nâng bọn tà nạp phiếp xong cung. Chún đó bà chết chết đó cầm sót nơi dương. Bạn bắt đó chún bà chết chung Campuchia, nơi xất xe rầy phiếp cực dàng. Còn ông ca thì phụ chế mà chắc lời chúc với xa rồi bọc luôn bất bà con. Chơi chung nếp rằng phim ạ gà ra mùi bọn bàm buôn rõ chất sắp rằm buôn. Có bàn ở ruộng với phía cái tiền đó sẽ căm, đó là xoăn tìm hiệp, nâng sẽ thay đập hiệp nơi khăn nông đồng bọn phóng đại. Bà chơi chung Campuchia, bàn bà thức tình niềm thả, thằng ngày rằng phim ạ gà ra mùi bọn bàm buôn rõ chất sắp rằm buôn. Cứ chỉ thằng ngày cầm nơi tì bì rằm bọc luôn. Hãy bọc miên chơi chung nếp rằng phim ạ gà ra, có dương miên à vây nơi thằng ngày. Cứ chia sẻ cho thua bà bọt ở xa, đã khám nhận chôn nà rư cầm lăng nà, ai mọc bẩm play rư bẩm plan bàn lào. Sẽ mà ra đây bàm pi mạc ra, thật nơi chân nít khả nông đuông chất ở rà bọc rê chê chân Campuchia. Sẽ mà ra đây bàm pi mạc ra, cứ chia cầm lăng dàng thông thình, đã thua ở dương dọc chân nha bàn lưu cực ổn xa, nâng ca lông bạ sắp dàng, khả nông đồng nai ca co sàng, nâng ca pia mê tập phùm Campuchia. Sẽ mà ra đây bàm pi mạc ra, cứ xa mà kì phiếp, vì đẹp phiếp nâng chơi chùm nè. Chỉ mùi kênh này, bà chơi chôn Campuchia tu tiên bà tế, trời rụp rùm kênh, thay ra xa ở bàn nâu sốc xăng tìm phiếp, đàl cầm bông cớm đàn đọp tu tiên bà tế, đàl chi ở dụ chi vật ở rà bò chết, nâng chi cử đò miên đàm lấy bòm phót xâm rạp cả áp hi bọt bà tế chết, tam ra dạ cả châu lô rùm, cả lực cầm bùa xa mà ra đây thay ra xa,
chỉ ca rùm lực đăng côn, nâng chong chăm trên nịch, nơi cùng rưu vi rạp hiệp đó ông ai khá hàn, rồi bỏ nẹ sna hà chết Campuchia. Nụ, cứ ca côn trô nâu tì bia xăm tiệp hiệp nơi Campuchia, đại trư bằng cầm nọt dốc nơi thái tìm mà phê phạm bùn khai thân nụ, chỉ riêng rồi chân nặng. Đâm mấy chô lô ruộm, ọp ọ xa tô khôp ở nụ sao vỉ lực tì sai sắp rạm chân nặng, nơi mà hà chê châm đẹp rạm pi mạc ra. Bởi chí chôn Campuchia tu tiệm pra tế, khách khom át nụ vọt ấy bàn, nụ rô bần đa phê ra tay sầm khăn, rồi bỏ riêng rô tha phì bàl Campuchia, xâm rạp nị tế ca tì pram pi nê rô sập phìa. Nụ, cứ đô bật đạch ca pi ở bàn đách khát, ai kể riêng, át thập bà tay phiệp chiên, bố ra nạp hiệp tức đầy, nây bà riêng chiên này chạc Campuchia. Ca pi ở bàn sọc xăng tì phiếp, nâng sẵn đạp thân hộp sẵn cúng. Prom tiếng thuyền nìa, nâu sứt sẽ rây phiếp cực giang, rô bọc rì chôn. Ai lơ rót thò mà nướng, nướng bót và nhát bắp chỉ thơ ra miệng. Anh đưa bót ấy bán chốc chơi cô lên dấu bài ca bỏ ra tế, đòi phát đạch nhà bằng to ca bìa phòl và giáo dịch sân nôl ở rô bọc Campuchia. Bằng to rùm chôm nay căn tay dòng khăn khăn ông bốc bà hẹt xăn tìm phiếp, sẽ rơ phiếp lơ bị phục lộp. Bằng to thay ra xa sẽ rơ phiếp mà cổ sẽ tới cách, đám bây thân nìa bán chơi rơ phiếp này cầm nơn và cọp đòi bà rơ giá bán. Tam rìa mà khang ca cực rộng ở tế phó ra nà, ở thất khăn ông cầm rất xóm xóm. Ca rìa xa sẽ thay rập hiếp ở trạp đô prác, ca bằng cao tuân bằng rộng rồi bỏ chiến, nâng ca rìa xa lùm nâng chi bập hiếp ở trí chún. Nâng mà khang tiện, ca cây tùm rộng căn đề xì chùm rơi nâng một số rối. Chia bì xe, chùm phua bánh hạ bà chôm, đàl miên cho rất chế rách chả nà xóm phoan nâng ôn trạng sá bàn. Đàm bây lực cầm phua bì bất tạc cam xe tạc cách, bằng cao phần lực tập hiếp nâng hiếp và cốt bà chơi nhờ rộ bỏ Campuchia. Lực cầm phua cả tăng chất khang này dô bái, khi nông chùm nông cửa xuông xa bán nha nha. Đàm bây chùm rôn át nô vọt đòi chăn tẹ mốt xa rồi, sroch đây nha nha. Nâng phra cóp đòi phra sức tập hiếp, áo xùm rách bán là tập hồn phái bà cả. Tam ca rùm phưng chọn bán, rô bọc rì chơi chôn Campuchia chơi mà chá chân áo. Nếu cầm phí thi này dô bái, rô bò rì rô tha phì bán, nâng dốt xa bánh chạc cao đầm nạc cao tìm mùi. Đói đại chênh nâng dốt xa cầm phí thi phên ca sẵn cầm phí hiếp. Nâng dốt xa xâm rộp xâm rùl, chùm rôn ca ạ nụ vọt, prong tèng rô bòn tam đán, trút bí nít nâng viê đầm lầy. Đàl miên phí hiếp rô tiệc rô lạc nha cực chung chối, miên xâm cốt tì phí hiếp nâng cực đàn đọp lưu cực này. Bên này, dưỡng cầm phung bao trầm hiên cho chân nằm thầm mây chân nằm phí bọn mà phải buôn. Chưa mũi cái đây sẵn khâm trong phù chốc chây này đầm nai chết ở rà bò dương, chú phù tâm mục tiền. Hết này, bà chết chân Campuchia tu tiêm phá tế, bà đách nhà bằng to rụp rụm kìa, chung vinh riêng rò tha phí bál này bà rì chết này chạc Campuchia. Kraum đầm bô là rò thò mà nướng, nâng một lúc đó trò chạy này ông bà mà hạc sát, bà kà rà nà bà bàn xâm đạch bà bà rộng niên nô rô đòm xây hạ mù ní. Bà mà hạc sát này bà rì chết này chạy Campuchia, chỉ tì xa kà rạ đò khu phung phù bàm phót. Đâm bây xâm rạch bàn xâm mất đà phò thầm mây tiết, nâng kà bì ôi bàn đách hạt, nâu xâm mất đà phò bàm pi mạ kà rà chìa bà bọt đà xa. Đói mình át này nhạt ôi bà côl nà muối, cà rồng nà muối, mốc bàm phích bàm phái bàn thờ bình lòi. Nóng xa mà ra đây nì đá, bà chư chôn Campuchia tu tiêm ra tì. Bà đách nhà, bàn to thay rẻ xa ca bìa xa mà ra đây bàm bì mạ cà ra. Nụ cư xa mà kì phiếp, bìa ra phiếp nâng chê dùm nè. Xa mà ra đây bàm bì mạ cà ra, miền côn đồng lai chê ám tạ, tiàng khăn nông rìa bê l xe xa bàm chân nằm còn lò mốc. Nâng khăn nông ca bàn to đầm náu tâm mục tiết, xâm rạp chiết nâng phải dì chôn Campuchia.